Yuav nraj na. Tua tau peb tug no pab nreej no seej kawg kiag. Phab nraj no. Ob tug laug ntsuas ib tug laug dawb na. Qab tag tag na phab nraj no. Pw kiag ntawm ntug kev xwb ntag na. Peb los hauv kev no ces pom xwb yeej tsis laib zov li. Teb chaws no mas nraj mas coob tiag tiag. Yos kab xwb los yeej ntsib na. Leej twg xav noj nraj no los teb chaws no, kav nrhiav noj kev nrhiav haus ces yeej noj tsis tag haus tsis tag li na. Los ze npaum li no na, ntuj teb ntuj tag hmo los cia siab ntsoov hais tias yog ntsib li no xwb thiaj li yig ntuj teb tag hmo na. Kaum moos ib tag hmo lig kawg kiag na, tab sis mas pom tej tsiaj no ces ua tau tsis tuaj dab ntub li. Khab nyeeg puas tsawg? Aib koj yab nyeeg puas thwj? Aib koj yab nyeeg puas thwj, aib ces npuas kab nyeeg. Tus nyiaj hnoob lawm. Npaj tham ib lawm daib tus khaum lawm ne, mas ces daib xoom tuaj, khab nyeeg tua na, tua dam ne, nthwv npaum daib. Kab ncu luj pib, mas xoom xais mas ncu luj pib os. Thwj, thwj huam caw li tib. Pw keb ne khwv nyeeg loj, pw na npuas khwv nyeeg. Yab tej keb los peb kiv. Txhob muab teeb yag ntshe twb tsis pom thiab. Txhob teeb yag yog pom thiab, tej uas koj pom kawg kuv ye, kuv kab tsis txais qhov muag yes kuv pais luaj na. Tus ua raug ncaj. Yog tua no ces yog tsis tua, tseem tias tsis pom lawm cas no. Tsis pom li thiab, tsom mus tsom los tsis pom li thiab. Tus nraj twb xav xav twb ya kuv thiaj tias tsis tshua tshua ya na. Tsiaj ntau ntau kawg. Koj mus mos nrad tsis tau tuag, ko tw hle tas. Tseem ciaj ciaj tau xav nuv nuv. Tseem xav xav ntxuaj, peem khiav, peem khiav los duav pes tsis tau os lawm, ko taw yog yoj los tso ntawd qham no muab luam caj dab thiaj tsis nti. Tas, twb yog puas yog nraj ntshe noog taub xwb na, thaum pom yog lau dawb zaum saud na. Ntshe noog roov ces ntshe noog taub xwb na, rau qhov pom me tsawv. Cov pog qe tej zaum mas yog twg tas los tus ya ntawd tsis paub tias puas yog pog, khua coob na yog phab nraj na. Rau qhov tias tsis tau muaj neeg tua na, yog nraj lawv tua tua mas tsis zoo no li os. Nraj lawv tua mas. Tus no tus koj mos nrad. Tus no kuv ntsia ua cas tib tug me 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 qwv lwg ntxiaj ho. Zoo li twb yuav ya yuav ya xam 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 no lawm. Tas tas. Zoo kawg li. Kab puas muaj.